Bakary na Akaba TV. Bakary na Akaba TV. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Axa yaxare waran kunu. Waran tirindinde nti terinka. Nda koy nanti paranŋe ɲa liŋanda na dina ɲaxe mundu. Yo anda moxon cu dabari. Donc anda ko an kina dangani. Nantana xaramoxo mundu. Donc an ga xaranayi, an ga dina ɲaxe mundu, an pamminte ŋa tan dina ŋa. Axo an kina maraga hiya. Ba ko ŋana xaramoxo su mundu, a ga na xullate nda, parce que an ke, an ta dungina an ke nan déplacer. An ta dungina an daga xara xaramoxoyi, an ta dungina an daga xara misire di. A ga na xaramoxo ga be mundu, a ga tugana xaso xaso. Xaramoxo ke lagaru ŋa déplacer nan ta ga na xullate nda. Donc anda ko yigo ŋa ga nan ta ŋa xarana groupe nun kamma ta ken xanta, anta gemmi. Donc ken palle anda xaramoxo kita wan xaranŋundini, xaso xaso an ga tugana, xaso ŋana kara an ga xalisi ŋalla kattay. An kina ri bu ken xaseda, donc a ti hinu hilli amma arxe wara su wa ɲaxu mbagandi. A ɲa gajan xoren do mankan xoren ŋa, donc a ga kiɲe saranu ŋa. Ma xibare ke a kiɲene an paban kandi. Ken xibara ɲa mankan ŋa ma ga kiɲene saranu ŋa, donc saranu nda koy nanti a ga tan na wara, an na wara. Bon, igo ke xarantan ken xaranŋundini, tuwaxunta ma ga lana kinnan. Ama xaramoxo mundu kebe gari nan xaranŋundi. An ta ŋan dina ɲaxe mundu na ma dunŋe. Donc, a ɲa fitina ŋa ma gari ni ɲa yaxun bakke ŋa. Lembane, leɲugu bane a nan da do me naxa. Anda koy xa an ta mulanga bakal leɲugon xawre. Yo, an ga ra tirnindu benu jonkoyi, nanti gella gana ɲi o ku darsunu ku, comme an ga tirnindu ku di jaabi don daxanundi. An da fami gabe kita da groupe nu ko kamma. Parce que misan sugona ra ŋa télécharger na ŋa tirinkana. Misan sibani sunta dangina groupe nu ku di. Donc, ho gabe ɲi no ŋani, golli gabe ɲi no ŋani, a ɲa dabarini. Mais Alla do ku groupe nu sababu ŋa, an da golli kusu, an di hayini toxono ŋani. An ɲi ho gabe dabarini, taxen noxondi, yaxun noxondi, an ma ɲa tu. Mais ku groupe nu ɲa sababu ŋa, an da kun su tu sasa an di su wara. Donc an da ho gabe famu, tirnindu ku di jaabi don daxandi, parce que tirnindu benu garini, nan toxo an gi tirinkana, a wa hadamarenme ŋalla killa wan kun haxile. Nan kinati, an na dina groupe ncu burxa bakan téléphone di, an na haya, an na WhatsApp kera xinga. Iyo, n xoni ga kati kebe konna ndangani, tirninde hana be an ga ra jonko inke, nanti comme gella gana ɲi, o darsunu ku wa kitene réseau tana kamma, comme Facebook ndo YouTube nunga. Yanga tu sere YouTube ndo Facebook nu koni. Nke wi kamma. Mais nanti nke suwal wa jawabu ke, nke mi setunda kamma. A ra wa ɲaana soro ŋi setundini de, mais nke yimme kitte ma ho setundini. O vidéo nu ku xoni, vidéo kutu, vidéo de pemme nja vidéo nu ku ŋa ku xoni setundini. Har ken xa ma gaba. Mais comme nanti réseau tana wano ŋani tirnindu ku benu nke hayi dabari do jaabi do nu ku, ni wutini wara réseau tana kamma, comme Facebook ndo YouTube ndo en tana, ken tinke ma a ra wa ɲaana i wa kitene no ŋani, mais nke yimme xoni, tongu tongu nke yimme ma ho setundi. Soro ŋa no ŋani du do xotontoni. Soro ŋa no ŋani groupe nu ŋi maxa. Soro ŋa no page nu ŋi maxa. O ga na hoho dabaro groupe nu ko kamma, i wutini wari page nu kamma. Yo, waxati danginte ke, a xi gonda ra me kita téléphone ŋa ra ko nanti YouTube ŋa, i di nke darsu gabe kita no ŋani, nke xoni ma darsu setundi YouTube ŋa. Yo, nke xoni ken xallen ni vidéo de puku, ken xayi me hari ma ho gabe setundi me. Mais ho gani tirnindu ku di jaabi do arab na sihanu ku nke mi setundi. Nda ka kamanda, nta ra wa ɲaana sere tana di setundi. O komi Alla komo sire nan gaba. Tuwana ŋa ga, tuwana ndemandana nan gaba. Sere gono ŋa na ŋa konno bane ta kutte ŋa soro ɲan ci kitay. Donc a ra wa ɲaana sere tana da page n créer YouTube n kamma. Nke xoni ma yaxe mundu yala i wano mintano. Facebook n xa kamma ma yaxe mundu mi wano mintano nke xoni ta kentu. Yo, n xoni ga kebe konna ndangani, ntarni gare konna nda, n ga na tanda i wa kitene YouTube n kamma, xo mara n ga na sota ŋa mi kitanda garen ko, junubu ŋi. N ga na tanda i wa kitene Facebook n kamma, n ga na setu Facebook ŋa, an di munda mi ŋari, donc nda garen konna ndangani. N xoni kati ke ɲa konna nda hina, nke ken ni walla WhatsApp ke yi. Mais a kutte, ken na Alla komo suru ɲa maxa. A kutte, ken na soro ɲa maxa, soro benu ga ra na hankita, parce que silame an ga na na hankita hohoy, an ga ke marna, an ga yille na an ga mundu no xari, sere tana ga na hankita na tay. Donc, ken na hana hillandi nga kebe konna ndangana, an da n kina naxan problème ŋa. Donc, xara me famu. A famu nda yi nan ta anta bataran xibare ɲaana, anta bataran xibare di, a na ŋara ŋa mundu na maxa na dulu xoto, an nan dina ɲaxe mundu. A ga ma dunŋe ke ŋa, donc, a ga tan na wara, a wara. A ga tan na wara, an na wara. Ho be gari yaxun bakke ɲi. Donc, A yi me sa, a ga gaja ta hana, ta hilla. Bo gajan kusu mani me ɲa gajan xoro ɲi maxa kiɲe sarunu ŋa. Donc sarunu da koy nan ta ga tan na wara, na wara, na maxa girda batte. Donc n xa wati nan daga an na WhatsApp n xaranŋu ku sigindi. Mais an na kona dangana na hera ɲa xaranmoxo ŋa, a ga ri na xa xaranŋu. Wala ma nan ŋara, an nan cagi dana xaran misidi. Yo, mais WhatsApp n xibaru ku, an na kun sigindi, n xoni ga nasiha be kinna ŋa. Yo, n ta toxo ni ma xibare tana wari de, parce que an ga tu, yaxaru gonu watini wa xarana WhatsApp n kamma, mais an ga ɲini i bataran xibare ɲa ŋa ba dinante i hiso be ŋa. Yaxari nga be wano wani kine mu da téléphone xobiya, n xobi dangani, na n cigiti forfait jonko ŋa nanti wa xarana, mais a halle, kinenu kuri a découvrir nanti wa hitana ɲana WhatsApp ke kama, kebe xaranga nta bana. Ay gono wadi do yugu tananu way. Ay gono di me, xaramoxonu benu menu ga xarani ma, yiro kun xaramoxonu menu ɲa do me me. Lenki lenki, jama su ga ri ho sire ŋa, ho bure ŋa di. Soro i gono xawa xaramoxonu ndi, xana réseau ko kamma, bonondi nden bane yi, a ɲa sababu ŋa i ra xaramoxo gabe toxo bonondi, an ga ɲini, har kota bane kota, kun xaramoxonu ma simme ken po bure, mais a ɲa sababu ŋa soro nda tuxuma li kamma, i di su katu tuguma bane. O ra yaxarun ŋari, donc, i ri na li sere sire ŋa ta, na li na jarabi batte noxondi. Parce que hadamaren an ga kawa n curo, an do sere bure makka, an do sere bure ŋa kahiyani. Donc, an ga tunu nanti janka, n cire ni janka karsaxa bure ni. O ra yaxarun ŋari, sorondo xaramoxo ŋa do me sino mani me, mani me, mani me, problème suma dem dangini do me naxa. Bataran xibare sumay. Mais a ri ta di jikku bure ŋa ri ta, a ro ta, a ro xaramoxo noxondi. Donc, a ɲa sababu ŋa, na jama ke sanki. Ke su ka humanten ŋa di, yaxarun ŋa di, i ma ɲa, i ga na ro jama su di, i di jikku bure ke yani. I do yigon dambinnen su wa do me. Awa hari tuwanu i nta yaguniya, i wi yagu laxawun kiɲana tuwanu. O ra ke su ka humanten ŋa di réseau ku kamma. Hadamaren mo ga na kahi wona to ŋa kono me dangani. Gella ga na yan kina ga na an do yigon ŋa ya ga digamu kono ku benu ga nta xawa xaramunden noxondi. Wala ma ga kamana mbuguti killu tana, wala ma ga kamana loti killu tana ku benu ga nta xawa, an kina ga na an ga jakke ni nda har telefo ke ga na soxoni maxa basun ta kina. Parce que yaxaru gabe wono ŋani wati ŋa xarana, ŋa xarana, a ho gabe, i bataran xibare ɲa ŋa ba dinanti xaraŋe. An ga ɲini koye ɲi me noxondi, nta hari darsun kono ta bane. Mais an ga ɲini do yugu kuwana ya, sticker xi ku do vidéo buru ku do hoyni photo buru ku xiye ŋa, an ga ɲi kiye mu mayna kiɲa. Mais an ga ɲi xaraŋe ɲi duda kiyen do wuro, i wa konni kina ndo kinen ŋa forfait jonko ŋa lakati, i wa forfait ŋi lori téléphone noxondi, téléphone ŋa kiniya, téléphone ŋa chargé ne, mais ke su ka humanten ŋa, an ga ɲini i bataran xibare ɲa mpo munta dinanta i xaraŋe ŋa. Donc a ga na ɲi ken killa kama so an kina ga na an kaba so ho ntan kine. Yo ŋa ken noxo xoni ko na na xotondi. Parce que n ken ta toxoni, nanti ɲaxe ŋa xarana bane groupe n kamma, amma yinga ho bure, n ke sikkendi har ke ŋa na ɲa manxay ŋa, xempene yigondo yaxare ŋa, mais ke ŋa kiɲe ma haban kamma, ga ɲa gajan xore ŋa. Peut-être yigonda hitana mugu, wala ma da hitana ŋari, kebe ga nta xawa. Yo xoni kati ke ya ko nanda, ke ŋa yogo nanti ŋa xarana bane. Ŋa wajundi groupe noxoni, sere nta sa ko groupe ko xoni, ŋa tu salle ga he, o ko nta groupe ke ŋuɲi. Ma lo jura ga na dabari info xote ga na ri, masalani, kasara ri, o da info londo, o da clé mbagay. Ke ŋa wo ku groupe ko yigoro yaxare men ta kape, wo ku groupe ko ayin kundu. Ma ga nta ɲa groupe hana hananu ku hilli. Ke ŋa i groupe ku 15 kutte ŋa, yigoro yaxare nta kape groupe. Yaxaru ni duran groupe ay, yigu ni duran groupe ay. Wo ku maxa tinta kahin. Donc an ga tu yaxare ŋa na ro ku groupe ko, yaxare sunte ku groupe ku noxondi tanda tora kita. Wala ma ti yigo da ŋutu pribara yagu loxo kiɲena. Parce que kenne a yigoro yaxare ga groupe, yigoro yaxare nta groupe ku maxa. Ma ga nta ɲa groupe hana hana hananu ku. Kun xoni, kun groupe ni moxondi, problème nti do me naxa, problème suntano ŋani. Mais ke ŋa he yaxarun duran groupe ɲana no ŋani. Yaxarun groupe n pay kabu way sasa. Yigun groupe n pay segu way. I nta mira killa yimme. Hari o nta hutuxunu na yaxare ronde yigun groupe na, wala ma nan putuxuna yigo lono yaxarun groupe no. Et puis hari numéro ŋa na kino ko kuna sege segene ya. Koni, a toxo nda jammu. O ra ŋari ken su di soro ɲin garen koni na i numéro kini yaxare ŋa nan tana wara nanti yaxare hulane yani. Ke su ka humante o ra ke su découvrir o di kamanu bagandi baka yaxaru ku groupe. Donc, o kun ta Alla ɲaagana o ga soro kappa me, a wa ɲaana sababu wa na toora kiɲen. Yo, mais an da an kiinana me faamu, a ga ma me faamu xa. A ga ta na hari an na WhatsApp ntalo ɲi me wara wara. Ku do a ɲaxun na kati toxino ŋa ni. O nta tu lenki yani me xunbane ho be ga ro sere su nta ken tu. A ra ɲaana xunbane me, a ke ɲi me na tanda ŋa ni, loke groupe hulani do, wala ma n da an kiini ke xaranmoxo hulani, an na sage xarana ma, ke su ra ɲaana. A ga ta na wara wara. Yo, mais yaxare nanti ŋa xarana baane, ken na ɲa balawu xoore ŋa, ma ga kiɲe sumpu ŋa, ma ga kiɲe xabilanun pilli ga taxu, a ga do me naxa. Xaran xibaare baane, hitana wa ɲi na ɲaxan bate. Yon xoni kati ke ya ko nan da ŋa ni, ɲoku groupe nu ko xoni, n ke darsunu ku nanti wa kitene réseau tana kamma, n xoni hari a ga na ɲi no n ke tuwaxu nta di. Mais sere yogo da ko nanti wa kitene YouTube kamma, n ke xoni ma mundu, ma recherche me dabara kamma. Voilà. N xoni na kiya tuna kanan dangani ta. An ɲimme ga na recherche ndabari YouTube, an ga na tuna ti wakitini YouTube ŋa. Alla WhatsApp ŋa la ke. YouTube xoni seren ta tini yaxare da ti YouTube wara. YouTube ŋa an do seren ta digamunu. Man kamo, an na recherche, an ga na kebe recherche ndabari na ke ɲeri tini katta ŋa ta, an na taxa, an na hay. Yo, kiyanu, Alla ɲaagana ya Rabbi, a fami moxo sire, Alla ga na ɲura ga dangani, mi xada me famu, xaran xibare ma kini yaxu mbakke ro hotane, Alla ɲaagana, ar na fami ɲa, o da xara a kinan dangani.